Wa ya bu wẹ, ne I die mwẹ vbe wa la mu ukun. This video is for Sandra, ovbi Sonia, ovbi Mama Blue. Wẹ kpe video na gin. It's roughly 3 o'clock. Sandra, emwi na na hia ne ọ sunu hia fẹ wọ isan ọnrẹn. E problem na hia fẹ uhẹn vbe uwu orhiọn ruẹ. Oghe ne uwa vbe yu ẹba mẹ re, uhunmwu ọ khian nọ uwa. Before I say anything, big man wife, wẹ sẹ ye, wẹ sẹ kakabọ. Ma miẹn e coming out ne uwẹ ru vbe ẹre na, ọ na kie mwẹ rere. I ma te ho ni guan, I ma te ho ni talọ. Yebo, wẹ sẹ, sẹ wẹ ghi gbuẹ, you know I love you. E Sonia, ah, ọ viọ a gbuẹ Sonia. Ọ viọ a gbuẹ vbe owiẹ, ọ gbuẹ vbe avan, ọ gbuẹ vbe ota, ọ gbuẹ vbe asọn. Except emwi ne u ta vbe social media ne irẹn ma ta nọ. Igho, mẹ na miẹn uwẹ igho. Uhunmwu ọ tugbuẹ. Sandra, u ma na ladian ne u ta ẹmwata vbene ẹmwẹ igho ya dee hẹ. Emwi ne ọ da wẹ sẹ u khian ya rae. Mẹ ne imẹ chele gha wu wẹ ne Sonia rre igho ne imẹ dẹdẹ vbe dẹ. Mẹ na ye unu ne imẹ na nọ wẹ igho, ọ i fu wẹ egbe. Agbọn ima wẹ, uhunmwu iye ọmọ hia i bless wẹ. Vbene ima na i nọ wẹ, u ba mwẹ ọvbokhan. Emwi ne ọ da wẹ sẹ u khian ya rae ogie asọn na. U ye 400,000 mwẹ. Ima gha guan. Ẹ na wẹ wa broke, ẹ u na ye 400,000 mwẹ. E ticket, e social media, ọ donate ghe birthday wẹ. Ẹ u na de ticket mẹ vbọ. Mẹ na nọ wẹ igho, mẹ. There is nothing na ru lẹre ya sẹ egbe anniversary ọghe Iyebo. Ya sẹ egbe anniversary ọghe Iyebo. E ticket ne I ya ye anniversary ọghe Iyebo, Sandra, ya ba owẹ ne I viẹ ye otọ na asọn na, ọghe uhunmwu, ọghe uhunmwu wẹ. Ọdafẹn rre evba, uwẹ mummy ya nuẹn. Sẹ rae. Vbene ima na rra wẹ, ima do ru yi. Uwa wa ho ne uwa mu uhunmwu rre, uwa ho ne u ba mwẹ ọvbokhan. Ọ viọ a gbuẹ vbe owiẹ, ọ gbuẹ vbe avan, ọ gbuẹ vbe ota, ọ gbuẹ vbe asọn. Vivian, may peace be into your home. Uhunmwu Vivian, uhunmwu imẹ, e social media na donate igho. Lot of people donate, iran na rhie igho ne Vivian. E Sonia na do igho ni mu. Ọ na ya gbe Vivian miẹn igho ni. Ọ na ladian vbe social media, ọ na ya uhunmwu imẹ go. Wẹ imẹ borrow yẹn igho mẹ. Video, this video, Sandra, this video is direct to you. Wa ladian vbe social media, ta ẹmwata. Okpia vbe okhuo ne ọ khian danmwehọ video na. Wa i khama Sandra ne ọ ladian do ta ẹmwata de na ba ẹre. Sandra, u ma na ladian, uhunmwu mwẹ ọ khian tugbuẹ. Uhunmwu okpia, uhunmwu okhuo ne uhunmwu ẹwa ọghe, ọ khian tugbuẹ. Big man wife, wẹ sẹ. Wẹ do ya mwẹ reflect. Wẹ sẹ kakabọ. Wa khian owiẹ.